Nyob zoo kuv ib tsoom me tub ntxhais Hmoob zoo na, kuv yog niam Vaj Kim Zeej. Ntawm no kuv yuav hais ib co lus paj huam los yog lus dab neeg neej neeg. Muaj lus ua tsaug rau nej, yog nej nyiam mloog thiab no ces nej pab qhia rau nej tej phooj tej ywg tej txheeb tej ze los mloog kuv tshav naum mais Hmoob nkuav mom. Es ua tsaug kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, kev vam meej na. Kuv yuav hais ib zaj neej neeg muaj lub npe hais tias niam tais dim no na. Puag thaum ub ces nim no nyob teb chaws Nplog ces kuv tus txiv nws mus ua thab ham, nws mus ua thab ham nyob rau ib lub zos deb deb ces lawv muaj ib co ntxhais ces nws kuj nyiam thiab lauj, nws kuj nyiam thiab ces nws kuj tham tham, nws kuj xav hais tias nws yuav xav yuav ua nws poj nws sev thiab, tiam sis nyob thiab nyob ces nws ua thab ham rog Vaj Pov xwb. Lub sij hawm ntawd ces lawv pheej xa thab ham mus los los ces lawv txawm hloov kuv tus txiv los mus lawm, ces tsis tau mus nyob rau lub zos ntawd lauj. Ces nws txawm los lawm ces tus niam tais ntawd los siab zoo zoo, hlub hlub kuv tus txiv kawg li. Ces hlub hlub kuv tus txiv ces kuv tus txiv los lawm los nws yeej nco nco, nws yeej nug nug moo hais tias tus me tub ntawd tuaj nyob ib ntus ntawm lawv lub zej lub zos es los lawm es seb noj qab nyob zoo li cas, nws yeej nug nug li ntawd lauj. Ces kuv tus me txiv txawm los lawm ces los tau ob peb xyoos ces wb ho sib ntsib ces kuv tus txiv txawm ho los tham kuv lawm. Ho los tham kuv tsis ntev ne ces wb txawm sib yuav, wb sib yuav ces wb sib qawm ua neej lawm lauj. Ces twb ntev ntev tom qab no ces kuv muaj li ob tug me nyuam lawm. Ces muaj ib hnub kuv tab tom yuav mus xyuas kuv niam lawv no ces ua cas kuv tab tom yuav sawv kev mus na has cia li tshwm ib tug me niam tais tuaj ntawm kuv tus txiv wb tsev. Ces nws cia li hu, nws cia li tias, O, lub tsev no puas yog tus tub hu li no lub tsev os? No kuv tias, Yog kawg os, twb yog kuv tus txiv ntag no ces nws hais tias, O, koj yog nws tus poj niam ntag los? Kuv tias, Yog kawg os, los tsev os niam tais no ces nws los tsev. Nws los tsev ces nws hais rau kuv hais tias, O, thaum ub koj tus txiv tuaj ua thab ham os, es tuaj nyob tom peb zos, los lawm es tuaj tham tham tso dag rau peb cov ntxhais os, es nws los lawm es peb nco nco nws es hnub no peb tuaj ua lag luam txog hauv nej lub zos no es hnov hais tias nws nyob qhov no na, kuv thiaj li los xyuas nws os me ntxhais, kuv los xyuas koj tus txiv ne no, es yeej hnov hais tias nws yuav koj lawm no no ces kuv thiaj li hais tias, Niam tais, yog kawg mas, nws yuav kuv lawm es, tab sis nws mus ua kam lawm os, nws tsis nyob hauv tsev lawm no ces tus me niam tais nws hais tias, O, nws tsis nyob lawm los, los xyuas pom koj ces twb zoo siab os no ces tus me niam tais ntawd los nrog kuv nyob nyob ib hnub ces kuv ua mov rau wb noj ces nws hais tias, Ab, me ntxhais, peb nyob npab nauj xwb, peb ntshaw ntshaw ib lub ka tham ris dej es nej puas muaj no? Kuv tias, O, peb muaj kawg os no ces koj yuav lub zoo li cas no ces kuv mus muab tau ib lub los rau nws. Nws tias, O, lub ntawm koj ntag los me ntxhais lauj, lub thoob ka tham es muaj hau kaw zoo li koj ntag, rau qhov peb nyob npab nauj peb ris dej ces ris hauv thoob xwb ces tej thaum peb cov thoob nws to to thiab nws los los dej es peb pom muaj ib ob tug cov tau nej cov thoob ya no es yus ntim dej kaw hau zoo zoo es yus ris dej los mus tsis ntas ntub yus li, peb ntshaw kawg li os. Es txhob txwm los xyuas koj tus txiv neb es koj tus txiv ua laj kam rau nom tswv ces tej zaum neb yuav muaj no es thiaj txhob txwm los xyuas neb. Es yog neb muaj ces xav yuav ib lub thoob ka tham ya li no es kom muaj hau kaw zoo zoo li no no ces kuv tias, O, kav tsij nqa mus nawb mog, kav tsij nqa mus, wb twb muaj kawg, koj yuav pes tsawg lub los nqa no ces nws tias, O, peb yuav mus ko taw xwb thiab os, es yog txhob mus ko taw ces yeej xav nqa ntau lub tiam sis peb mus ko taw xwb ces tej zaum nqa ib lub xwb no ces kuv thiaj muab tau ib lub ka tham ya li nws hais ntawd rau nws ces nws yuav mus ces nws tias, Ua yog tuaj deb deb os, tuaj deb deb, nim no peb yuav rov qab mus es tsis tau nyiaj yuav ib qho me ntsis khoom li piab vam lauj, yuav li piam thaj tej coj mus noj, neb puas muaj no? Kuv tias o, muaj kawg los mas no ces kuv thiaj ho muab me ntsis nyiaj rau nws thiab ces nws thiaj li zoo zoo siab, nws zoo zoo siab ces nws thiaj hais tias o, ua tsaug nawb mog, los xyuas koj es koj tseem muab koj tham rau kuv, koj tseem ua mov kuv noj, koj tseem ho muab nyiaj rau kuv thiab me ntxhais es thaum ub ces koj tus txiv tuaj ua thab ham es nyob ze peb, koj tus txiv siab zoo zoo los los nrog peb tham tham, nws los lawm los peb nco nco nws. Es hnub no peb tuaj txog ntawm no thiaj txhob txwm los xyuas seb puas ntsib nws thiab puas ntsib koj no ces nws thiaj li nrog kuv tham tham ces nws thiaj rov lawm. Ces tsis ntev kuv tus txiv los ces kuv thiaj piav piav qhia rau kuv tus txiv. Ces kuv tus txiv thiaj li tias o, thaum ub lawv hlub hlub kuv kawg mas koj niam, lawv hlub hlub kuv kawg, yeej yog kuv cov niam tais dim os. Lawv yeej xav kom kuv yuav lawv tej ntxhais thiab, tiam sis tej zaum ntshe ntawd tsis raug thiab thiaj tsis tau. Lawv yeej hlub hlub kuv kawg, tsuav lawv tuaj xyuas koj, lawv tsuav lawv tuaj xyuas koj, lawv tuaj xyuas wb, kuv txawm tsis nyob los tsuav koj nrog lawv tham zoo thiab. Lawv nyiam dab tsi los koj ho muab tau li no rau lawv ces yeej yog ib qho zoo kawg. Nim no yeej yog kuv cov niam tais no. Kuv zaj neej neeg xaus li no xwb es noj qab nyob zoo nawb mog, peb ua lub neej nyob ces kav tsij ua zoo xwb os.